2016-cı yılda erindeki kuvetlär çekettilär kaldırmaa soruşu, ki tertiplemää kultura evin diil sade dışını, ama içerisini dä. Hep bu yıl Komrat municipal nasaatı kasabanın bücetindän verdi 50 bin ley baş zalın düzmesinä. Bu işlär çekettilär 2017-ci yılda Türkiyenin finans yardımınnan. Ama 2018-ci yılda yapıyı kabletmedilär cuvaplı kurumnar, ki diildi standartlara görä. Da Gagauziyanın bücetindän verdilär finansları onnarı diiştirmää deyni. У нас здесь в зале полностью пол мы спустили, ступеньки убрали, двери открылись, стены у нас красивые, белые. Biz burada indirdik biraz erleri, eşikleri aldık, kapular açıldılar, duvarlar da biyaz, ii ses izolyaţiyası, taa yaptık operatorlara odayı. Bu pek yakışıklı. Sţenadan aldık laminatı da koyduk kaliteli tafta, ki oyunculara olsun taa kolay burada hazırlanmaa. O koyulu nicä profesional kultura evlerindä. Наших танцоров, наших артистов, и у нас сейчас на сцене мягкая, очень красивая доска, которая полагается для профессиональных, допустим, танцоров, ну, в профессиональных домах культуры. Gagauziyanın baş kasabanın kultura evindä her yıl geçiriler diil bir sıra ofiţial hem yortulu oluşlar, angıları toplêêrlar üzlän siiredici. Onun için önemli, ki onnar geçsinnär kaliteli koşullarda. Hep ölä burada kendi sınışlarını geçirerlär oyun hem türkü ansamblleri, nicä büüklär, ölä dä küçüklär dä. Здесь занимается профессиональный ансамбль песни и танца «Düzova». Здесь занимается Burada hazırlanêr Düzova ansamblisi, burada taa çalışêr Başkanın orkestrusu hem hep ölä Serin su kolektivi. Taa var bizdä ses yazmak studiyası. Var çok onnar, 12 ansambl, onun için bizä etişmeer er, herkez isteer bir buka er, maasuz oyuncular. За каждый клочок, за каждый сантиметрик, за каждый метр нашего помещения. Особенно у танцоров. Борьба идёт за сцену просто. Barabar bu işlärlän tertiplendilär sţenanın altısı da. Teatr zaametçilerinä deyni, angıları, bakmadan zor duruma, pandemiya yılın ilerlederlär kendi işini da göstererlär yaratmalarını diil sade sţenada, ama onlaynda. Да, я скажу больше, эти помещения вообще ни для чего не были приспособлены. Здесь раньше было в советское время кочегарка, но сейчас Taa ileri bu odalarda bulunardı koçegarka, ama şindi geçirildilär düzmäk işleri kultura evindä, da bu içerileri verdilär teatraya. Da büün bizim koşullar oldular taa ii. Diil nicä halizdän lääzım olsun, ama komfort. İsteerim olsun kendi yapımız. Ama şükür, büün bizdä peydalandı kostümernaya, repetiţiya odası, da bizä oldu taa ii. Костюмерная и репетиционная комната, где мы можем спокойно репетировать, и даже иногда мы показываем здесь маленькие небольшие спектакли, поэтому условия стали намного лучше. Başarmaa hepsi düzmäk işlerini deyni Gagauziyanın bücetindän verildi 4 million ley. Büünkü günä işlär başarıldılar 95 proţentä. Мы ждём, что полностью открылся наш дом культуры, мы ждём свет и Biz bekleeriz günü, ki bütündän açmaa kultura evini. Tezlää lääzım getirsinnär aydınnadıcı hem ses apparaturasını. İsteeriz giidirsinnär sţenayı, ki esaba alsınnar bunu, neçin ki sţena giimsiz bu diil o iş. Sanêrım, bizi işideceklär. Это не то. Я думаю, я уверена, что нас услышат, и это всё будет сделано, всё проделано, всё. Bakmadan büünkü korunmak kurallarına, uşaklar bekleerlär kultura evinin açılışını, ki onnar ilerletsinnär kendi hazırlanmalarını. Gagauziyada yaşayannarı sevinerlär diişilmeklerä da bekleerlär eni oluşların geçirmesini. Раньше, если Комратский дом культуры говорить, Taa ileri kultura evi diildi pek gözäl. Şindi girdiynän komfort, gözäl hem seviner gözün. Da isteersin çok kerä gelmää. Bän bilerim, ani bizdä geçiriler çok oluş, meraklı, da taa sık olsun. Мероприятий интересных и как можно чаще. Раньше и стулья, и всё было как бы более по-старинному, а Taa ileri skaunnar da eskiydilär, şindi diiştirdilär da taa ii girmää, sevinersin. Hepsi konţertleri orada taa sık geçirsinnär. Все концерты там стали более чаще проводиться, и стало лучше. Ну, люди же работают каждый день, правильно? И им, соответственно, нужно где-то расслабляться, правильно? İnsannar hergün işleerlär, onnar lääzım dinnensinnär. Da taa sık olsun açık kultura evleri. Bu önemli, ki insannar lääzım sevinsinnär, lääzım diiştirsinnär skaunnarı, ki olsunnar komfort ihtärlara, analara, uşaklara hem başka. Беременные, либо с детьми, для них тоже должны создаваться условия, конечно же, либо для людей с ограниченными способностями также должны быть условия. Komrattaki kultura evi düzüler çok yılların süresindä, da bu işlerä harcandı bütündän 20 milion leydän zeedä. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazako, GRT Haberlär.